Iti Damdamag Region 2, Cagayan, wenno probinsya ti Cagayan, nakasagana iti posibleng epekto ti bagyo nga Inday. Kampanya kontra sigarilyo kan vape, tutukan ti LGU ti Tuguegarao City. Dayta kenda dumapay adamag iti report ni PTV ISU intern Elaine Grace Mamwad. Iti Cagayan, naipasidong iti tropical cyclone wind signal number 1, iti pakabuklan a probinsya pakiramanan ti Babuyan Island, gapo iti bagyo nga Inday. Gapo iti dayta, nagtitinulong dagiti kameng ti PNP ken BFP nga iyakar dagiti fishing boat, dagiti mangalap ti sabtang port, tapno saan a maapektaran. Nakasagana mitlaing dagiti kaming ti Municipal DRRM ken Task Force Lingkod Cagayan Quick Response Team nga agresponde no kasapulan. Kabayatan na, papairtingin ti LGU Tuguegarao City ti kampanya da kontra iti panagsigarilyo ken ti panagusar iti vape nang runa kadagiti agtutubo babaen iti pannakataripnong iti mayor iti syudad iti World Health Organization Philippines. Nabilin da ngay patungpal ti programa kas iti smoke-free ken vape-free policies ken da dumapay tapno mayadayo dagiti agtutubo iti bisyo. Manamnama ang maisayangkat ti city government ti information and educational campaign dagiti pagadalan tapno mapapigsa iti youth awareness iti syudad. Agarop 236,000 nga indigent senior citizens iti Region 2 iti nakaawat iti stipend iti maikadwa a quarter itaatawen iti sidong iti Social Pension for Indigent Senior Citizens Program iti Department of Social Welfare and Development. Dumano na iti agarup 708 million pesos iti pondo anay waras kadagiti benepisyaryo no sa dinno tunggal senior citizen kit makaawat iti 3,000 pesos. Nangisayangkat damatlaing ti house-to-house payout. Timot Isabela, nangipaay ti Department of Labor and Employment, Isabela Field Office iti 220,000, kas livelihood assistance iti 10 a benepisyaryo, manipod iti Parole and Probation Administration, iti Alibago, Ilagan, Isabela. Panggep iti programa nga italo, iti sustainable livelihood, ken may pasigurado iti pagsayaatan dagiti mangmanggod, anay pasidong iti Business and Work Improvement Course. Elaine Mamwad, para iti Pagilian.